Komwe mukuonera kanema ya Mibawa, kukulandirani ku program inanso ya sabata ino ya Nzika Ikutinji. Ine dzina langa ndi Bertha Chirwa. Kwa nthawi zonse timakhala ndithu anthu awiri, ndimakhala ndi Pokalaje kukambirana, kuunguza mutu wa tsiku limenelo. Nkhani ndithu timakhala nazo zosiyanasiyana, makamaka zomwe tikuona kuti zikukhuza dziko lino magawo osiyanasiyana. Timalowa ku nkhani zandale, nkhani za umoyo, nkhani za malonda, nkhani za ulimi, komanso magawo ena ofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati anthu, komanso chitukuko cha dziko, makamaka nkhani zimene zili mkamwakamwa pa nthawi imeneyo. Lero tikhala kwambiri pa nkhani za ndale, monga mmene tikuziwira kuti chaka chamawa pa 16 September dziko lino tikhala likuchitisa chisankho. Anthu akhala kusankha atsogoleri atsopano, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko, aphungu aku Nyumba ya Malamulo komanso makhansala. Ndena zonse zipani zimakhala ndithu kalikiliki kukonzekera, chifukwa chisankho somangofika lero ndi lero nkunena kuti ayi, ife tivotereni, tizacita zakuti zakuti, ayi. Pamakhala ndondomeko zosiyanasiyana zimene zipani zimakhala ndithu zikutsatira kukonzekera chisankho chimenechi. Nde chaka chino, makamaka cha 2024, taona zipani zosiyanasiyana mdziko muno kuchitisa misonkhano yake ikuluikulu, kapena kuti convention, kumene ndithu mwachidule amakhala akusankha adindo osiyanasiyana amene ndithu atengere chipani chimenechi ku chisankho cha dziko. Imakhala nthawi kuti kodi ifeyo ngati chipani chathu pamasankho a dziko amene tifuna akatiyimirire akakhala ndani? Ndi zonsezi zimachitika ku convention, kapena kuti msonkhano waukulu. Pakati pataona zipani zosiyanasiyana, kuphatikizapo Democratic Progressive, DPP, taonakonso People's Party, taonakonso Alliance for Democracy, AFORD, ndi zipani zina amene ndithu achita kale convention yawo. Chipani chomwe ndithu chikuoneka kuti chasala ndi chipani chimenechi cha United Transformation Movement, UTM, chomwe msonkhano wake waukulu uchitika pa 17 November mu mzinda wa Mzuzu. Koma pakuchitika zinthu zambiri kuchipani kumeneku zomwe zikubweretsa mafunso kwa anthu ambiri kuti kodi current state ya UTM zikutanthauza chani ku convention yawo yomwe ikhale kuchitika posachedwapa, komanso kuti tsogolo lake likhala lotani? Kulayi ndithu kukhala ngati kukana pang'ono, ngati kusamvana choncho. Kunatuluka nkhani zosiyanasiyana zimene tikhale tikukambirana pano. Ndi program ya lero ya Nzika Ikutinji, tifuna tione kuti kodi kusamvana, kukanakukana komwe kuchitika ku chipani cha UTM, zimenezi zikutanthauza chani pomwe chipanichi chikukonzekera msonkhano wake waukulu omwe ukhale kuchitika pa 17 November mu mzinda wa Mzuzu? Akalaji, mwadzuka bwa? Ife tadzuka bwino, kaya inu? Ifenso amphamvu. Zikomo kwambiri. Mpungwepungwe, chipulikiti ku UTM. Ndiye kuti chichokeni pa 10 Juni, pomwe dziko la Malawi linalunza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lina, Chilima, yemwe sanali mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndiye kuti zafika tsiku la lero ndi miyezi 5 yadutsa. Funda kuti Juni, July, August, September, October, uno ndi November. Ndiye kuti miyezi 5 yadutsa, komano chichokeni achilima kuoneka kuti ku chipani cha UTM kwasikhala kuti kugwirizana kwenikweni sikunaoneke. Pakhale pali kusamvana, zochitika zosiyanasiyana. Amene ali mtsogoleri pakati pano, a Michael Usi, ndi gulu lina limene ngati kuti ena kupanga zinthu zina, Akumazaoneka ngati kuti ali ndi zolinga zosiyana, chipani chimodzi koma zolinga zosiyana. Ndiyo chimene zafika pakali pano. Pakuonebe kuti solution sinapezekebe pakali pano. Mwina convention ndi imene ingatipatse solution yeniyeni kuti kodi chipani cha UTM tikamapita chisankho cha mawa, cha chaka cha mawa, ndi ndani yemwe akhale mtsogoleri? Kodi ndi Ausi yomwe pakali pano kutsogolera chipani imene, kapena mwina kubwere munthu wina? Ndiye convention ndi imeneno ingatipatse mayankho onsewa. Chabwino. Anzathu Deborah Kulinji Jenala masiku apitawa anayankhula ndi akatswiri amene amayankhulapo pa zochitika zosiyanasiyana, kuphatikizapo nkhani za ndale, kuti kodi akuona kuti zomwe zikuchitika ku UTM zikutanthauza chani, komanso kuti mwina tsogolo la chipani ndi lotani. Ndi akatswiri amenewa anaperekapo malangizo osiyanasiyana. Timve zambiri mu ripoti la Deborah Kulinji Jenala. Chipani cha UTM chati chidzachititsa msonkhano wake waukulu osankha adindo pa 17 Novemba 2024. Izi zadziwika pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi unachititsa ku hotela ya Mount Soche mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa chipanichi a Felix Njawala apempha nthumwi zomwe zikufuna kuzapikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa msonkhanowu kuti ziyambe kumema anthu pofuna masiku 12 kuti msonkhano waukulu osankha adindo ku chipani cha UTM uchitike. Ku chipanichi kwakhala kuli kusamvana komanso kukulirana mitima pa nkhani ya utsogoleri, pomwe mtsogoleri wa chipanichi a Michael Usi ati akuluakulu ena a chipanichi akumachita ziganizo zina zokhuza msonkhano waukulu omwe uliko pa 17 November 2024 mu mzinda wa Mzuzu iwo asakudziwa kalikonse. Mwachitsanzo, ndalama yoyenera kulipira anthu omwe akukapikisana nawo pa mpando wa utsogoleri ku msonkhanowu, a Usi anati sakudziwa kuti mtengo wa ndalama yokwana 20 miliyoni kwacha unabwera bwanji. Izi zapangitsa kuti akatswiri olankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana kunena kuti izi zitha kugawanitsa chipani cha UTM ku msonkhano wake waukulu. Mmodzi mwa akatswiriwa, Latim Matenje, wati nkofunika kuti akuluakuluwa akhazikane pansi ndi kugwirizana chimodzi popewa kuti nkhanizi zizafike ku mabwalo a milandu. Kuonera patali, woma ona ndithu kuti palidi ma decision amene sakuwakuza, chifukwa UTM apanga ma meeting angapo poti kunalibe president wawo, ndi umadabwa kuti ma decision iwo amene amachita endorse ndani. Tsono chofunika kwambiri nchoti anthu amalo moyankhulira mwina kumbali komanso kwatola nkhani, mwina akanakhala pansi limodzi ndikuita iron out mavuto awowa bwinobwino, chifukwa pakufunika kuti apite ku convention, and convention iyo kufunika kuti isakhale ndi ma challenge ena ake akukhoti monga mmene amakambira a Usi. So ndizofunika kuti akhalane pamodzi, aonetsetsenso kuti mwina utsogoleri wa Usiwo wakhazikika bwinobwino, ndiye apange apite ku convention kwawo. Zimenezi zikhoza kuthandiza osati nthawi ya Usi yokha, komanso aliyense amene akasankhidwe ku convention imeneyi adzayenera ulemu, ndiye ulemuwo ufunika kuyambira apapa ndi kumapita koko. Koma kupanda kutero, chipanichi chikhoza kukabwera chitagawanikana ziduswa ziduswa pochoka convention, ndiye Pakadali pano, anthu ena omwe akufuna kupikisana nawo pa mpando wa utsogoleri alipira kale ndalama yokwana 20 miliyoni kwacha. A Newton Kambala, mlembi wamkulu wa chipanichi mayi Patricia Kaliati, mtsogoleri wa chipanichi a Michael Usi, Dr Kabambe komanso Dr Matthews Mtumbuka ndomwe akukapikisana pa mipando ya utsogoleri. M'malo mwa Mibawa Television, ndine Deborah Kulinji Jenala. Debora Kulinji Jenala kulankhula ndi akatswiri amene amalankhulapo pa zochitika zosiyanasiyana mdziko muno, kuphatikizapo nkhani za ndale. Tamva ndithu mmodzi wa anthu amene akatswiri amene wamakamaka alati Mmatenje, amene ndithu akunena kuti pali ma decisions ena amene komiti yayikulu yachipani cha UTM inakhazikitsa kapena kugwirizana, ngakhale kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr Michael Usi, amenenso ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, sanapange endorse zokambirana zimenezi. Ndi nkumadabwa kuti kodi ndi amene anapanga endorse zinthuzo ndani Ndani? if the president sanayankhulepo kalikonse? Fazi ngati mmene zimakhalira mnyumba kuti muli amayi, muli abambo ndi mmakhala ana, ndio madabwa kuti mwana mwina akupezeka ndi zinthu zina kapena mwina akupanga ziganizo zina zomwe mwina makolo ake sakudziwa. Ndiye pano zokhala zodabwitsa. Ndiye ngati mwana akupanga izi komano makolo ake sakudziwa, ndiye kuti zikukhala bwanji? Pene zimatha kuonetsa kuti mgwirizano palibe, olapo ayi mwina pali kudererana. Fa mmene amayankhula a Usi, mwina nkhani yokhudza kuti imene anapanga comply ndi komiti imene ikuyendetsa, kuti mwina ndondomeko zina sizinatsatidwe kupanga mwina convention organizing committee, kuti ndondomeko zina sizinasankhidwe, funa kuti NGC kapena kuti NEC imene kuti ivomereze kuti anthu awa ndi amene tasankha kuti atsogolere convention, kuti zonse zikamachitika awa ndi amene ali responsible pa nkhani yokhudza chokhudza convention. Komana kuti zimenezi sizinachitike, zomwe kunali kuphwanya malamulo kapena kuti constitution ya chipani cha UTM, malingana ndi article 20 subsection 1 mpaka na 8, imene ikufotokoza kuti NEC ndi imene ikuyenera kuvomereza. Komiti imene yasankhidwa kuti iyendetse convention. Ndi mbali ina usanauda kuti ngati NEC sinavomereze, ndino anthuwa zikukhala bwanji kuti ndi amene anapatsidwa mphamvu yoti ayendetse chisankho? Zimene point ikuonetsana kuti no, palibe mgwirizano kwina zikuchitika, komana ausa amene ali mtsogoleri pakali pano sakudziwa kenakati konse. Chifukwa chachikulu chimene Dr Michael Usi ananenera kuti bwanji mkumano umenewu okonzekera convention Convention. uyambe wayimakaye, chifukwa chachikulu chinachiona kuti pa nthawi imeneyi imene amakumana nkuti general secretary, mlembi wamkulu wa chipani chipani cha chimenechi, UTM. Dr Patricia Kaliati anayizoti amangidwa, amayankha ndithu milandu. Milandu ina imene amaganizira kuti apalamula. Nde poona ndi mmene zinthu zilili, anazoti kodi bwanji mkumanowu utayima kaye, tisapitirire until titaona kuti kodi nkhani ya Kaliati yayenda bwanji? Chifukwa chokuti amene anali akaliati, amene pakali panopa ndi GS wa chipani, ndi ameneno amakhala ngati ndi CEO wa chipani, kapena pasame pali secretary, amakhala kuti ameneno onyamula akuyenda kuti- chipani. Onyamula chipani, akuyenda kuti adziyendetsenso chokhudza chipani. Ndi mwina ina lingaliro labwino kuona kuti mwina pakali pano a SG kuoneka kuti mwina ali ndi nkhani zina zoti akayankhe ku polisi, ndi mwina tiyimitse kaye. Komano mwina apart from that, kuchokerano pa nthawi imene UTM inalengeza kuti tikupita convention, taona anthu osiyanasiyana akubwera, taona anthu osiyanasiyana amene ali ndifanika ime pa mpando wa president, kandi pa vice president, kapenanso mwina ma position ena osiyanasiyana, zimene onetsa kuti aliyense ali ndi chidwi chofuna kutsogolera chipani cha UTM. And kuchokapo pane nkhani ino yokhudzano ma nomination fee imene munthu amene kuti apereke. Of course, ausana zayankhulaponso kuti ndalama imene yayikidwa ikuoneka kuti ndi ndalama yochuluka. 20 million. 20 million kwacha, zimene pena zikhonza kuphinja anthu ena kuti ali ndi masomphenya abwino, ali ndi koma ukadaulo ndalama wabwino, alibe. Koma ndalama alibe, zimene zipangitsa anthu ngati amene aja asapite nawo kukapikisana nawo ku convention ya chipani cha UTM mwezi uno pa 17 November mu mzinda wa Mzuzu. Ndiye pakhala pali zipwirikiti zambiri. Famati ausa akayankhula uku, mapeza mwina mbali inayo kubwera anjawala azana kuti kumalo zimene tikupanga tinagwirizana ngati chipani. Koma ndiye chipani chagwirizana bwanji amene a president sakudziwa? A president iso akapitanso mbali inayi, apeza kuti akuyankhulanso zina kuti amwina pakali pano tiye timeni kaye, iye atiye tipangeni kaye mwakuti. Komano zonsezi akuchita ndi cholinga choti afuna akonze chipani. Fa wina aliyense amene akubwera kuti akapikisana ku convention, sikuti akupita kuti afuna akaononge chipani, komano afuna kuti akakonze chipani. Komano chipani achikonza bwanji ngati okhaokha asakumvana? Fa chimene chikufuna ndi chokuti akapita convention akasankha munthu apite ndi cholinga chimodzi. Apite ndi cholinga chimodzi, kuti munthu amene apita convention tamusankha ndi uyo, ndoti wina aliyense akuyenera kuti agwire ntchito ndi munthu amene, despite kuti iweyo umafunanso the same position. Koma ndi nkhani yoti tonse tikupita ku chisankho ngati chipani chimodzi, tonse ndife a UTM. Zimene ndimafuna kupanga ine, akakhala andisankha, ndikhoza kumuthandizira mzangayo. Zimene amafuna awa, akhoza kuwathandizira awa, kuti ine amene tikupita naye ndi cholinga choti chipani chipite patsogolo. Kamapita ku chisankho chamawa, akhoza kuchita bwino. If you remember, nthawi imene anachiyambisa chipani achilima, ne kuti it was less than 10 months before the election imene inachitika, komano kuona kuti inapeza manamba zochuluka, inamaliza pa number 3, zimene zikuonetsa kuti pena anthu anali ndi chikhulupiriro kuti chipani cha UTM chikhonza kutithandiza, chikhonza kupanga zimene over ife 1 million tikufuna. votes ndi Yeah, amene over 1 million anapeza. votes, kuti chikhoza kupanga zimene ife tikufuna. Chipani chotiyamba miyezi 8 kupita ku chisankho cha dziko ndikupeza mavoti oposa a million, it was a sign kuti anthu anali ndi chiyembekezo, anthu anali ndi chikhulupiriro chipani cha UTM chikhoza kupanga zimene ife tikufuna, chikhoza kusintha miyoyo yathu. Ndeno from that experience, chisankho chambirira, mwina manambers amene ajawa asatenge mwachizolowezi, ali ndi message ina yapaderadera zimene akuyenera kuti it's either akhoza kupanga maintain the numbers, kapena mwina manamba amene ajawano akhoza kuchepa tikamapita ku chisankho cha chaka chamawa. Zonsezo zitengere kuti apapa zinthu zawo azichite motani. Kodi apanga zimene anthu akufuna, kapena apanga zokomera kagulu kena iwo kake kanthu ngati kuti iwo ngati anthu ndi amene akupindula, ndi amene mwina afuna apeze cholowa, kapena apanga zimene anthu akufuna? For convention, amene amakavota ndi mamembala achipani. Chabwino, tinaona mmasamba anchezo masiku apitawo director of women ku UTM of course anavomereza poyankhulana ndi nyumba ino yosindikiza nkhani, akunena kuti chipani cha UTM belongs to a Newton Kambala, enawa ndi kuti ndi ma outsiders, asabwere kuzasokoneza, asapereke maganizo awo pazochitika zosiyanasiyana. Nkhani imene kuiona bwanji? Mwina anali maganizo awo amene amapereka ngati munthu, komanso pena akhoza naye maganizo amene amayankhula ngati m'malo mwa chipani, foti ali ndi udindo ku chipani, which means china chonse imene akuyankhula anthu akhoza kuchitenga. Ndikuchigwiritsa ntchito malingana ndi udindo umene ali nawo kuchipani. Ndiye mwina pena pake anthu tikamayankhula, despite mwina tili ndi udindo kaya tilibe udindo, tizikhala ndi conscious kuti kodi zimene ndikuyankhulazi zibweretsa zotani? Pakali pano, as we go to convention ya UTM, ndi anthu 4 amene abwera poyera kuti ine ndikupita ndikaime nawo. Anapereka zonse zoyenera, mapepala anapanga submit, nomination fee anapereka. Pala Newton Kambalawo, pali ya pa Dalitso Kabambe, mama kakha ya Dalitso Kabambe, Matthews Matthews Mtumbuka. Tumbuka, komanso amayi Patricia Kaliati, yomwe pakali pano ndi SG wachipani, kumana akuti afuna akaime nawo pa mtsogoleri wa dziko, amene mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndeno kubwera kunena kuti chipani cha UTM ndi cha Akambala, mwina amanena zimenezozo pa mfundo ziti, potengera chani, kuti anthu ena amene abwerawa samene akuyenera kukhala nawo membala la chipani? Kwa ndikukumbukira mbuyo mmene amene ankabwera Akabambe, anayankhula mayi Kaliati kuti chipani cha UTM ndi cha wina aliyense, akuti it's a movement, ndi cha wina aliyense. Wina aliyense amene ndi maganizo, amene akuona kuti akabwera mu chipani cha UTM ali ndi maganizo ofuna kuthandiza dziko la Malawi, atha kubwera. Ndiye nawo kumabwera kumankhwano maongera amene wawo, ndi kuti zikhala ngati mbali ina zikutchingiranso anthu ena, kuti akuti chipani chili ndi eni yake, eni yake ndi awa, ndoti mwina ife sife anthu ofunikira. Komano chipani sichingakhale cha munthu mmodzi, chipani ndi gulu, wekha sungapange china chilichonse. Komanso kuti tikamayang'ana mwina nkhani yokhudza chisankho, it's about numbers. Ndiye ngati mukuona kuti awa ndi osafunikira, awa ndi amene ali ofunikira. Tisayiwale kuti aliyense amakhala ndi gulu limene Amakhala ndi gulu lake. limamutsatira. Kandi anthu awiri, kandi anthu atatu, komano amene achawa ali ndi impact pa chimene inuyo mukufuna. Ndi akamabwera ndi zoyankhula ngati zimati ya chipanichi ndi chawa, which means awatenga ngati anthu ena ake ndi osafunikira, zimene zikhale ndi negative impact pa chipani. Fondo anthu amene aja akachoka, akhoti achoka ndi anthu ena, mwina mukhoza maona kuti anthu mwina anthu ndi ochepa, akudera kwawo kulibe kwa anthu ambiri, komano ndi anthu amene ndi ofunikira pa chipani. Amanena kuti chisankho ndi gemu ya manambala, mumakhoza kusiyana ndi voti Manambala ake imodzi. amakhala ophatikiza, osati ochotsera. Mavoti imodzi kandi mavoti awiri, wina akakhoza kukhala mtsogoleri, kandi phungu, kandi kansala amene, chifukwa cha mavoti awiri enieni. Ndifuna tibwere ku nkhani ya nomination fee, imene anthu amene aonesa chidwi chokapikisana nawo makamaka pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chimene chakuyenera kupereka, yomwe ndi 20 million Million kwacha. Kwacha. Ena nkumana kuti ndalamayi ndi yochuluka kwambiri, nkutheka ena sangakwanitse kuifikira, ngakhale kuti pali exception makamaka kwa amayi, makandidate amene ali achizimayi, amenewa ndithu akumapereka ndithu yocheperako kusiyana ndi abambo. Okay, zili pawiri. Ikhoza kukhala ndalama yoti inde ndi yochuluka, komanso zitengera kuti kodi constitution ya chipani imati chani. Nkhani yokhudza malamulo, zimene chikupanga chipani, kandi ya UTM kandi zipani zonse, zimakhala zikuyendera constitution. Constitution imati chani pa nkhani yokhudza ndalama imene munthu akuyenera kupereka pa kuti akapikisana convention pa position yosiyanasiyana? Malamulo amati chani? Kuti ndi ndani amene akuyenera kupita kumeneko? Wakhala nthawi yayitali bwanji mu chipani? Tinaona mwina chipani cha MCP mpaka nkhani napeza kuti yafika ku khoti, atayika kuti amene akupita ku convention akuyenera kuti wakhala mu chipani nthawi yotere. Ena anaona kuti ayi, zimenezozo sizikuyenera zikhale choncho, bwanji titakambirana, chifukwa mwina ena abwera kumene, mukhanga kuti mukatchingira anthu ena ake. Ndiye ndi imodzimodzinso ku chipani cha UTM. Kuti ndalama yokwana 20 million kwacha inangobwera kuti anangokambirana, kapena ni ndalama imene ili mu constitution kuti ndi zimene chipani chimene akutsatira? Mwina amene kuti atipange address. For of course ausana anena kuti kodi ndalama imene mwayikayi si ndalama imene munthu akuyenda kupereka, akuti anthu ena akapambana anangogwirizana imene ndalama iyi ndi imene munthu Ndengati ala anthu ena azipereka. ake kuti anangogwirizana, funso nkumanena kuti cholinga chawo chinali chinali chani? Ndoti mwina kunali kutchingira anthu ena. Of course auso omwe anazanenaponso kuti ndalamayo akuti ikumapangidwa deposit not ku bank account ya chipani, komano ikumapita, ati ikumapangidwa deposit ku account ina not ya chipani, zimene iwo malingana Zikubweretsabe mafunso. Zikubweretsabe mafunso, zimene akusanene kuti ndizosiyana ndi constitution ya chipani. Amayang'ana kwambiri gawo 8 imene ya constitution ya chipani cha UTM, kuti malingana ndi malamulo a chipani, ndalama sikuyenera kuti izipita ku account ina yapadera, komano ku account ya chipani. Ndikhoza kuona kuti pali zochitika zambiri, sayeda wina wake akupanga play games ndi cholinga choti amutchingire wina wake. Ndengati cholinga chenicheni chili kufuna kutchingira anthu ena ake, ndiye tikufuna mwina tizalamule dziko, zikutanthauza chani ku nkhani ya democracy? Chifukwa democracy ndiyoti mukuyenera kumpasa aliyense mpata. Ndikuti democratically sitikuchita zinthu zoyenera, komanso ndikuti sitikupita patsogolo. Chifukwa choyamba tikuyenera kuti amati ground ikhale lofanana kwa wina aliyense, posatengera gender, posatengera dzaka, posatengera msinkhu, komano kuti. Cholinga ndi chani? Tiwena tipereke zinthu zonse mofanana. Ngati tikupita kuti wina sakuena avale jekete, wina savale jekete, msazo kumano ena ake mukhoza kuvala mashati, chifukwa chani? Akaoneke zosiyana. Akaoneke zosiyana nazo. Mano nthu chizikuyena kuti pazikhala uniformity, kuti tikupanga izizi ndi cholinga chimodzi. Cholinga chathu ndiyo tifuna tipititse patsogolo chipani chathu komanso titumikire Malawi. Ndiye ngati chipani cha UTM chikuchita izizi, kumaoneka mwina zikhala ngati akutsamira mbali ina, kapena mwina ena ake afuna khala ngati kuti awasiye panja. Ndiye kuti Funso likhoza kumanena kuti democratically anthu awakhulupirire bwanji Bwanji? ngati akufuna kupondana kapena kutchingirana okhaokha? Okhaokha. Ndikuti zikhale zovuta kwambiri kuti no anthu amene ngati ife amene tilakhe tikuponya voti ndikuona kuti awa tikhoza kuwakhulupirira. Zinachitikaponso chipani cha DPP, ndimapeza kuti mwina ku parliament wina akubwera kuyima ngati leader of opposition, Wina akuti, "Ah, iye ayi, ndine." Ndine sameneyo, iye ayi, koma ndine, iye ayi, koma nakuyena kukhala wakuti. Zimene zimaonetsa kuti chipwirikiti chimene chili mu chipani pena zimapangitsa kuti anthu ena amene amakukhulupirirani, amene amakutsatirani, mwinano asinthe maganizo, kangati anthuwa sali organized. Ndiye ngati sali organized, ife takhulupirira bwanji kuti atitsogolere? Zimakhala kuti zikubwenzeretsani nokhanokha mbuyo, kufuna mukhale mukupanga nano the campaign within the party momwe ndi mukhale united kuti zipangira zinthu ngati limodzi, ndicho ngati mwina adani akhale achipani chinacho, komano not nokhanokha within the party makhale mwina mukusemphana zochita, mukusemphana maganizo. Pena sizimapereka chithunzithunzi chabwino in terms of democracy mmene chipani chikuyenera kuyendera. Funa zimaonetsa kuti pamene momo ndiye kuti mgwirizano palibepo. Akatswiri pa nkhani za ndale komanso yankhulapo pa zochitika mdziko muno anena zoti zomwe zikuchitikazi kwakukulu ndikuti zigawanitsa nthumwi zomwe zikuyenda zikasankhe kapena kuponya voti ndithu ku msonkhano waukulu umene unanga samakhala zoti abalalisa, uyu akunena zina, uyu akunena zina, ndi nawonso amangopita ndi mphepo. Okay, maganizo anga, mmene chilili chipani cha UTM, okay, of course kupita ku convention sikolakwika, ndi mmene malamulo awo akunenera. Poyang'ananso ndi nthawi yomwe tasala nayo kuti tiponye voti ngati dziko. Mwina zizi akanapanga nthawi yabwino, kamwina mwezi wa September. Okay, fatu kamba kuti this is November, kenako December, chaka chamawa tikafika January, September chisankho, nthawi ikhala yochepa papa. Kodi zatenge nthawi yayitali bwanji kuti yemwe atakamusankhe ku convention ayende naye pa ground, apange kampeni, agulitse mfundo zawo? Zitenga nthawi yayitali bwanji? Takhoti mwina apita kumene kuja ndi antumbuka apambana, kapena mwina ndi akabambe apambana. We all know kuti nkhani ya mwina politically si anthu oti they have big names in politics ya ku Malawi. Akuyena kuti agulitse, akuyena kuti apange misonkhano yochuluka kwambiri. Ndeno apo akupita ku convention mwezi uno, of course mwina nthawi yathakale umwana wangu kuti apange, komano kodi no kusamvana kumene kulipo pakali pano, akapita ku convention anthu enawo zitenge nthawi yayitali bwanji kuti avomereze kuti pakali pano tinapita convention, amene tamusankha ndi uyu amene tikuyenda naye ngati mtsogoleri wa dziko, amene mtsogoleri wa chipani chathu, kutsatira convention imene tapanga? Zitenga nthawi yayitali bwanji kuti anthu ena aja avomereze? Komanso yemwe ati abwereyo, kodi no ati achite motani kuti anthu onse tinali mwina ndi maganizo osiyana, komano nawo tapanga chisankho chathu ku chipani, tikupita chitsogolo, tigwirire ntchito limodzi? Zitenge nthawi yayitali bwanji? Zonsezo zipangeno zipereke chithunzithunzi kuti pamene akupita ku convention, mamaka amene akupita ku chisankho chaka cha mawa cha 2025, akhale kuti no akuyenda motani ngati chipani. Of course mwina pakhoza kukhala ma possibilities, nkhani yokhudza ma alliance, kumene ndi nkhani yoti no amene kuti ayipange sort out nthawi yabwino kuti tikamafika kuchisankho zikhoti zonse zikuyenda bwino. Chabwino, ndimene tikuchitira mpulogalamu yatero ya Nzika Ikutinji. Nkhani zake nkukhala zandale, potengera kuti panopa zipani zosiyanasiyana zili kalikiliki kukonzekera masankho a chaka chammawa omwe akuyenda kuchitika pa 16 September, kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Lero tikuwunikira ziganizo zina zomwe akuluakulu ena achipani cha UTM akuchita kapena achita pokonzekera ndithu msonkhano wawo waukulu, kapena kuti convention, yomwe ikuyenera kuchitika pa 17 November. Ziganizo zina gulu lina limakhala vomereza, gulu lina kumakhala ngati zoti linena kuti iyayi, sizimayenera kukhala kutero, makamaka amene mtsogoleri wa chipani chimenechi amaoneka kuti zambiri akumusiya kunja, zikumatsutsana ndi zomwe akuluakulu ena ku chipani imeneko akuchita. Ndiye tikuwunikira kuti kodi izi zikutanthauza chani patsogolo pa msonkhano waukulu wa chipani chimenechi cha UTM. Tiyambe tapuma kaye pang'ono, tibweranso posachedwa zikatha izi. Kanema Manja instruction video. Signing up. If you're not yet registered, click on the Sign Up tab. Registration. Fill the form to register. Note that you only need to register once. Create a password. Create a password that is unique and memorable. Make sure not to share this password with anyone. Retype the password you added in the lower text box, then click Register and you will be directed to the login page. Enter your username. Enter the username you registered with. If it is a phone number, start with the country code +265 or any country code that you are using to register. Entering the password. Enter the password you used when registering. Keep Me Signed In option. Make sure you turn this option on and take note that ticking the Keep Me Signed In option will keep you signed in until you manually log out of the app. Keep Me Signed In option off. If the Keep Me Signed In option is not ticked, once the app is completely closed, you are automatically logged out and will have to log in again. Thanks for being a part of this Kanema Manja experience. Kupitirira ndi programu ya Nzika Ikutinji, koma momwe timapumira timakuonetsani ndondomeko zomwe mukuyenera kutsatira kuti nanunso mukhale ndi kanema m'manja mufoni mwanu kuti muzitha ndithu kusangalala ndi mapulogalamu osiyanasiyana komanso nkhani zomwe timakupasirani kuno kanema ya Mibawa. Chomwe mungachite kupita pa Google Play Store kupanga search kanema m'manja, kupanga download, nanunso mupitirire ndithu kusangalala ndi zokomakoma zomwe timakupasirani kuno. Kupitirira ndi nkhani yathu kwambiri zomwe zikuchitika ku chipani cha UTM, makamaka tikaona anthu amene aonesa chidwi kuti afuna apikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chimenechi, zikusiyana pang'ono ndi momwe zipani zina zachitira. Ku MCP, ku DPP, ku AFORD komanso People's Party anangopanga endorse PDP. PDP anangopanga endorse kuti ife titenga kuti amene wawa tiwapanga support ndi amene akatiyimirire. Panalibe anthu ena amene anabwera akuonetsa chidwi kuti apikisane nawo, pamene ku UTM mpaka dali pati khozona zoti anthu amene aonetsa chidwi kuti akapikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chimenechi alipo 40, ndi a Matthews Mtumbuka, ndi a Dalitso Kabambe, Dr. Patricia Kaliati komanso amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi. Zikutanthauza chani tikatengani mmene zipani zina zachitira? Okay, ndiye kuti UTM chikhala chipani choyamba from the current conventions amene achitika muzipani zina kukhala ndi anthu pafupifupi 5 kukapikisana pa mpando wa mtsogoleri. Of course tinaonaponso bambo Kaluwa, Penjani Kaluwa, komano anabwerera mbuyo kuti akhanga limene zililimu. Ineyo ndisisiye ndikapikisane nawo pa Director of Youth, kuona kuti achinyamata akuchita motani. Of course ndoti current alipo 4, komano mwina ausa alipo ifoti pakali panopa ndi amene ali mtsogoleri wa chipani, komano mwina sanapange confirm kuti apanga apereka nomination fee yawo komanso apereka pepa lawo komanso kapena ayi. Ndoti mwina poti nthawi ikadalipo, pandoti kutseka ndi pa 11 November pano atseka zokhudza kuti amene akufuna kapikisana nawo, komano pakali pano kuti alipo 4 as confirmed as today: Akambala, Kaliati, Akabambe komanso bambo Matthews Mtumbuka. Mmene kuti chipani cha UTM chikhala chipani choyamba pa makani amene achitika kuti no anthu ochuluka kapikisana position imodzi. Ndilo tanthauza kuti mwina wina aliyense akumatha kuona kuti okay, malinga ndi masomphenya ake ndi mmene chili chipani cha UTM, mwina akumatha kuona kuti ndi chipani chimene chikhoza kupanga blend bwino ndi malingaliro anga amene ndili nawo ndi vision yanga imene ndili nayo. Fondo inenso payekha akudzikhulupirira kuti ine ndikhoza kutsogolera chipani cha UTM, komanso mwina ndi chipani chimene chikhoza kupanga zimene ine ndikufuna, unlike imene zakhala zipani zina. Pamwina tikaona Akabambe anachita kuchoka ku DPP, anachoka ku DPP kubwera ku UTM, ndiyani kupita convention. Tinaona Antumbu kumene ane ndizochita zina noti mwina ndisiye izi ndikupite ku chipani cha UTM ndikatsogolera anthu kumeneko. Akaliati anali kale konko, anakhalapo secretary wa chipani, anakhalapo ku chipani cha DPP, ndi munthu oti ali ndi experience, akhazikika kwambiri mundale komanso agwira kwambiri ntchito mboma. Taonapo ndithu apanga serve maunduna osiyanasiyana. Ndiyeno ndi munthu amene kumutenga payekha ndi munthu oti ukhoza kumudalira kumbali ya utsogoleri, kuti experience imene ali nayo imene wakhala maudindo osiyanasiyana, ma ministerial positions komanso kuchipani ma position osiyanasiyana, ndi munthu amene ukhoza kumudalira kuti uyu akhoza kuyendetsa bwino chipani. Komano nkhani yayikulu kapena kuti funso lalikulu likhale kuti amene akupita ku convention imeneyi ya UTM akakha kuti amusankha kumeneko asakhale ndi maganizo ogulitsa chipani. Mphekesera zimenezo Asakhale ndi maganizo zakhala zokumveka zikumveka. pakatipa kuti kuti ena akubwera kumeneko ndicho ngati azasokoneze kapena kuti akapasidwa mwayi mpata okhala mtsogoleri wa kumeneko akufuna chipani chachigulise chipite kwina. Akhala ndi maganizo ngati amenewo, ndiye kuti akhala kuti zinthu zambiri zasokonekera, komanso akhala kuti wasokoneza Malawi. Amene apita kukavota uku, ngati ndipita kukayimira ngatine, sikuti akandivotera ndi abale anga kapena ndi ana anga, koma ndi anthu amene amakonda chipani cha UTM dziko lonse la Malawi. Ma delegates amakhala anthu ofunikira kwambiri tikafika pa nthawi ngati iyi. Taonatu ndi mmene zimachitikiratu ma convention azipani zinazi, kuti nthawi soyi munthu uyu simmamuwerengera bwino, simmamudziwa nkomwe, koma panopa ndithu akuoneka zoti ndi munthu ofunikira kwambiri ifo mufuna voti yake. Voti yake. Ndiyeno akakhala ndi malinga kuti chipani ichi ndikachitenga ndichipititse uku kapena ndipange zimene ineyo ndikufuna zoti zipindulire ine ngati munthu, ndikuti maganizo amenewo akhale maganizo olakwika, tikhala tikuphwanya mfundo za democracy. Foti anthu amene akuvoteraniwo amavota ndi mtima ochikonda chipani, amavota ndi mtima oti zinthu zikhale zikupita patsogolo. Komano ukachitenga ndikuchipangano zinthu zina zimene kuona kuti zikupindula iweyo, ndikuti pena tokhala kuti zinthuzo sizikuyenda bwino. Ndeno pa anthu onse amene akupita ku convention, ndikuti no, ma delegates akuyena kuti akaone kuti kodi awo tikapatsa chipani ali ndi kuthekera kopanga zimene ife tikufuna, ali ndi kuthekera kotsogolera chipani, mfundo zawo zatsamira pati. Fa penanso tisamavotere munthu fa kuti mwina ndi m'bale wathu. Mwandikumbutsa mawu amene anayankhula mtsogoleri wakale wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP. Nthawi amene amachita nawonso chipani chawo convention yawo, ananena zokuti musamvotere munthu chifukwa mumaka mwanaye mowa, kafika kuti mmacheza naye ndi nzanu. Inuyo kavotereni mfundo. Akakupasani ndalama, ndalamazo idyani, koma musakamvotere. Inuyo muvotere mfundo, osati foti akalaja ndigula ineyo lunch ndiye kuti basi. Zingati mmene makhala no mmamidzi nthawi ya kampeni, makhala ndoti kuli MP achipani icho, achipani achipani, zipani 4 akupikisana, ndi kumakhano ena ana independent, onse aja amakhala kuti akufuna voti ya munthu mmodzi. Delegate. Ndamati wina aliyense amene abwereyo, kawina abweresa chimanga, amalandira, bweresa ma T-shirt, landirani, kakupasani ndalama cash, landira. Of course, koma mukavotere mfundo. Yeah, of course malamulo amakana. Malamulo amakana oyendetsera chisankho. Amakana, komano zimachitika. Tivomereze, zikuchitika. Zimachitika. Apo anthu achakubwera ndi katundu osiyanasiyana, ndalama zimene amati landirani, koma ikafika nthawi yovota, kavotere munthu amene mukuonera kupatsani chitukuko, osati foti anandipatsa chimanga, kamwina anandipatsa T-shirt, kaya anamulipira mwana wanga skulu. Komano tivotere munthu amene kuona kuti masomphenya ake apindulira dera lathu. Then mmene zimakhaliranso ndakupita apo convention chipani cha UTM, asakavotere munthu ifo yoti wapatsa ndalama kapena mwene futi amacheza. Kapena kuti ma benefits ena ake. Kapena amachokera dera la kwathu. Uyu ndi wathu. Uyu ndi wathu. Uyu ndi wakwathu. Uyu ndi wakwathu. Chigawo cha kwathu. Chigawo chathu, ndetiye timvotereni amene. Komano avotere munthu amene ayendetse zinthu mwadongosolo, amene ayendetse chipani. Funa kuti convention ikhoza kumanga komanso kuphwasula chipani. Nkotheka ambiri sitimaziwa cholinga chenicheni cha convention. Ndi nkhani yoti tikakonze chipani, tipange rebuild chipani. Ngati panali zosamwitsa zina, tiyeni tikonze. Panali maudani ena ndi ena, tiyeni tichotse zidanizo, timange ubale. Kuti tikamapita kutsogolo tiziyenda ngati ana abanja limodzi, kuti tikupanga zinthuzi mogwirizana. Of course pena sizimalephera, zamene ake apcha mtima kwambiri, anyanya kuti abasi pani ndatuluka, foti mwina amafuna kuti osazituluka. Osazinyanyala, osazituluka. Osazisiya. Osazisiya. Ndiye pena zimatha kuchita, komano ndi nkhani yokonza chipani. Ndiye convention ya UTM akhoza kukapanga chipani komanso mwina kukaononga chipani, malingana ndi mmene zinthu akuziyendetsera, malingana ndi mmene anthu akaziyendetsere tsiku la convention. Komabe ena nkumanena kuti kodi bwanji awawa osangopanga endorse munthu mmodzi, osewa ampange support, osewa amutsatire? Why kuti abwere osewa anthu 4 5 nkumanena zoti akapikisana mpando umodzi? Okay, ndiye kuti ndi nkhani imene akhoza kuyang'anira magawo atatu. Ndoti gawo loyamba akuyenera kuti apite ku constitution, kuti constitution imati chani, pali kuthekera koteroko kodi mwina akhoza kuti andimezi zinthu apapa. Mwina ndi nkhani yongokhala yachisankho chabe, kuti ndi ganizo limene inuyo mwasankha kuti mupite nayo kuti mupange choncho, kuti mwina yesapita convention, komano mmene zili pakali pano pali awa, awa ndi awa, tiye tayikeni awa patsogolo, awo mwina abwere pachiwiri, ndicho ngoti tonse tikamayita tizichita mothandizana, kuti kuwathandiza awa. Ndi amene ali patsogolo, kapena pamene ngati sangapange revisit constitution, ndiye kuti NEC ikhoza kukambirana. Fa ndi komiti imene imakhala kuti yanyamula chipani. China chimene chikuchitika muchipani sichingachitika wosadziwa. China chimene chachitika muchipani ndoti chachitika awawa atadziwa. Ndiye mwina akhoza kuchita moteromo, koma zingera kuti akambirana motani, komanso kodi anthu onse Koma ndi agwirizana chiganizo choti nazo? chimakhala chotheka. Iya, ndi chiganizo choti chimakhala chotheka. Fa ndoti pena zimathanso kukupindulirani ngati chipani in terms of cost. Fa akupita ku convention, malo aja ndoti akuyenera akalipire. Anthu amene akubwera kuti akapita akaponye voti kumeneko akuchokera madera osiyanasiyana. Afunika Akuyenera kuti malo ogona, chakudya. Komanso transport imene. Kodi zonsezi tikhozano kuzikwanisa? Ndiye mwina mukakhala mwapanga review ma area ngati amenewo, mwe kuonera amene zililimu ndi mmene tilife pakali pano, tiye tingopangani endorse kuti mwinawa ndi amene akhale patsogolo mmene tikupita ku chisankho cha dziko, kuti awa ndi amene akayimire chipani chathu. Komano zitengera kuti kodi anthu onse akambirana motani, achimva motani, kodi anthu onse agwirizana nazo Kapena kapena mutha kupanga chiganizo, komano timabwana kuti majority kuti chani? Pa anthu 10, anthu 7 akuti ayi, anthu atatu atatu akuti akuti eya. eya. Ndi mmatha kupangano consider. Of course amati ukhoza kukhala majority wins, komano minority mmene amuyipangebe consider kuti awawa Maganizo alo onse muamve amakhala ndikuona kuti ofunikira. kodi ndofunikira bwanji. Awawa amati ayi, komano amati ayi pa mfundo ziti? Kuti mfundo zizi tingazipange polish up motani? Tingazigwiritsa ntchito motani? Mukakhale maonana maganizo nsaja, mukhoza kupangano chiganizo chimodzi: mmene zililimo, tiye tisapite ndi convention, tingopita kuti awa ndi amene akhala kutiyimirira ku chisankho. Ndifunano tilowe ku nkhani ya anthu amene aonesa chidwi m'maudindo osiyanasiyana. Pa anthu 4 5 amene akufuna kapikisana nawo pa mpando wa president ku UTM, mzimayi ndi mmodzi. Ndi mmodzi. Dr Patricia Kaliati. Tikatengeranso zipani zina monga amene zachitira, ndikuti amene anapambanako pamenepa kapena amene anthu anampanga endorse ena, ndikuti ndi Dr Joyce Banda, amene anakhala mtsogoleri wakale wa dziko lino. Ndikuti zikuoneka ngati kuti amene amakhalabe ndi chidwi mipando ikuluikulu muzipani, ngakhale ku dziko, ndi abambo kusiyana ndi amayi. Pali mfundo zingapo zimene tikhoza kuziunikira kuti ndi chifukwa chani amayi amaoneka kuti samakhala patsogolo nkhani yokhudza zandale. Okay, mwina samakhala patsogolo in terms of maposition, komano tikayang'ana kuti politics, ambiri ndi amayi kuposa abambo. Tikapita even ku msonkhano kumene kumakhala kuli amayi ambiri kuposa abambo, komano tikabwera in terms of positions, mapeza kuti zinthu zatembenukano, abambo ndi ambiri. Chifukwa chani? Abambo ndi ambiri kuposa amayi. Chifukwa chani? Pali zifukwa zingapo. Mwina chifukwa choyamba ndi mmene ilili society, imene ilili dziko lapansi, kuti pena timaona ngati kuti amayi sangapange zinthu izi, amayi ndikuti azipanga izi, koma anthu amuna. Of course pakati panopa zinthu zikuoneka kuti zikusintha. Tinaona pomwina ku America kunali chisankho kumeneko, mayi Harris amene amapikisana ndi Trump kuchokera ku chipani china, atasiyira dona mamaka khala Joe Biden, anakuti mene zafika apa sindikupanga nawonso, anamutenga mzimayi kumuyika kuti tiyeni mtsogolere chipani, tikupita ku chisankho cha dziko. Of course mwina sizinayende, a Donald Trump ndi amene apambana kumeneko. Komano ukhoza kuona kuti dziko lapansi ndikuti zinthu zikusintha. Motha kuonanso kuti amayi akhoza kukhalanso maudindo akuluakulu. Ku Tanzania tili mtsogoleri yemwe ni mzimayi, kumalawi kuno tinakhalapo nawo mayi Joyce Banda. Ndiye mwina pena ndi penanso kumakhala kuti anthu mene tikuonera mona kuti azimayi mwina zisangakwanitse, pamene anthu ali ndi kuthekera kokwanitsa. Pena ikhoza kukhala kuti vuto ndiyeni amayi, kuti mwina kukhale pena akudziyang'anira pansi kuti amene zili izizi akapita mukauza Kumakhala uje. Nkhani ndikhozaona zoti mwina ziwiri kapena zitatu zomwe ndimaona. Kuziyang'anira pansi, komanso amene zoti nthawi zambiri azimayi timakokerana pansi Ati ndani tokhatokha. wamkulu wa mzimayi? Ni mzimayi mnzake, Ndiye mwina zina ndi zimene zimapangitsa kuti mwina amayi asamakhale maudindo akuluakulu. Of course currently we have so many campaigns zolimbikitsa amayi kuti ayi, mwina zinazi tisamasiyire abambo okha, tatiyeni tizipita patsogolo, tizitenga maudindo. Tikamapita, tikamayandikira makamaka ku chisankho, timaona yamati 50-50 campaign. Campaign, yeah. Of course mwina pakali pano sitinafikebe pa 50-50 po, koma tikhoza kuti tikuchita bwino. Fati tikangana recent ku parliament anazadutsa kulipoti kuti mwina pakali panopa chiwerengero cha amayi chikupita patsogolo. Mwina nthawi zambiri mangona ngati amayi kuti basa akakhale ndoti lead of women's, kaya mwina kuchipani, Director of women. Kuchipani, kaya mwina apange chani, komano ndi Azikavina m'misonkhano. Azikavina m'misonkhano. Komano ndi nthawi imene tikuyenera kuti tiakhulupirire, tiapatse mphamvu, tiapatse kuthekera, tiapatse support. Fo pena zimathanso kuchitika kuti kumusankha munthu wamayi kuti akhale pa udindo, koma osampatsa support, cholinga alephere. Akalephera, Ala, timadziwa ife tisangakwanitse. Azimayi sangakwanitsa awa, asiyeni mapoto azikaphika ku nyumba, ife tikamabwera tipeza aliphikira sima kadani, pamene mwina simene kuti zikhale choncho, chifukwa wina aliyense ali ndi kuthekera kochita zinthu, wina aliyense ali ndi kuthekera kotsogolera. Komanso pamakhala mfundo yayikulu imene mwina tikuyenera kuvomereza komanso tisayiwale. Amene kuti chabwino tikulimbikitsa kuti azimayi azikhala maudindo osiyanasiyana, si chinthu cholakwika, koma tisamusankhe mzimayi pa udindo ifika kuti tikumumvera chisoni. Kodali ndikuthekera. Tisamumvere chisoni kuti amuna foni ni mzimayi, akuti pakuenda pakhale mzimayi, ndiye tingekapo mzimayi. Ali ndi kuthekera. Ali ndi kuthekera. Funso lalikulu mwina Tiziyang'ana limakhala limenelo. zimenezo. Ngati munthu ali ndi kuthekera, tiye timpatseni udindo. Ngati pena tikuona kuti sakwanitsa, tiye timuthandizireni. Okay, kuti afikire kuti afike. pamene zikuyenera kukhalira. Pena amakhala mwina munthuyo sangakwanitsa, chabwino, yes, komano tikhoza kumuthandizira anthu amene tipo pakali pano, kapena mwina niwo mulibe kuthekera, matha kuti atatenge nawo ujeni kuti akhale ndi awo apo, akakhala limodzi ndi kuti zinthu ziyenda bwino. Apita Aziphunzira patsogolo, pang'ono aziphunzira. pang'ono. Ndoti mwina nthawi as time goes azapeza kuti afika pamene ife tikufuna. Ndikuti mwinanso ndi mbali ine imene ikhoza kuchita mwina tathandizire amayi kuti akhala akupita patsogolo. Ndi mwina ku chipani cha UTM mmene tikuona kuti pali mayi Kaliati kupikisana nawo pa utsogoleri, fondo mwina ndi chipani chokhala cha apart from PP kuti chimene munthu wamayi wabwera kuti ine ndikufuna ndikapikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri. Fande kuti ali ndi masomphenya, akudziwa kuti ine takhota ndisankha, ndoti mwina ndikasintha izo, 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 ndizo zimene pena zimapereka chiyembekezo kuti ndoti chipani cha UTM democratically, komanso mwina tikayang'ana nkhani yokhudza gender, ndoti zinthu zikuyenda bwino. Fa tikamboti pakali pano anthu 4 akupikisana pa mpando umodzi, pali munthunso wamayi, ndikuti mwina ikhoza kuti magawo onse zinthu zikuyenda bwino chipani cha UTM. Mukuyembekezera zotani kuchokera ku convention ya UTM pa 17 November? Ziyembekezo ndi zambiri. Lavuta kuyankha. Ayi, sindinavuta kuyankha. Komano zoyembekezera ndi zambiri. Fande kuti choyamba tiyembekeze kuti convention ikakhala yabata ndi mtendere, foti onsewo akupita ndi cholinga choti akakonze chipani. Cholinga chawo ndi chimodzi, kukakonza chipani. Tikuyembekezanso kuti yemwe amusankhe kukhala mtsogoleri kumeneko, ndiye kuti no anthu ena onse akuyenera kuvomereza mwachangu, fa nthawi ndiye yatha pakali pano anthu nthawi yoti anthu muzikokanakokana. Yatha. Awayi, awayi. Pakali pano bungwe la MEC layamba kale registration ya anthu odzaponya voti chaka chamawa. Nthawi yatha. Pofika mawa ndiye tikhala tili mugawo lachiwiri. Lachiwiri. Lakalembera. Lakalembera. Nthawi yatha. Amene atakamusankhe avomereze anthu enawo nthawi yabwino kuti mwina ine ndimafuna ndikhale apa koma zakanika, tiyeni muthandizeni nzathu amene wasankhidwa. Fando kumeneko ndi kumene kukhoza kuthandizira kwambiri kuti chipani cha UTM chikhale kuti chikupita patsogolo mmene akuyang'ana chisankho cha chaka chamawa. Ngati kukhale mgwirizano kuti mwina apite ku chipani china chilichonse in terms of alliance mmene tikupita chisankho cha chaka chamawa, akuyenera kuti apange zimenezo mu nthawi yabwino. Fando kuti nthawi ikhala kuti ndiyochepa. Ngati akupita ku alliance, apange nthawi yabwino. Ngatinso sakupita ku alliance, apangenso chiganizo nthawi yabwino kuti ife tikuyima patokha, tikupita ku chisankho, tikayima tokha, ndi cholinga choti asasokoneze mamembala awo, asasokoneze anthu amene akufuna kuti akaponyere voti pa chisankho cha chaka chamawa. Ndi zonsezi zikachitike ku convention. Komano ndikukhulupirira kuti akapita ku convention akapanga zimene anthu akufuna, zimene nthumwi zachipani zikufuna. Kulibe zomati ife sanatisankhe basi, Ayi, tazisiya, tazisiya. Tatuluka mchipani, Ayi. kukalowa chipani china. Kalowa chipani. Of course mwina anthu andale wapena pake amakhala alibe manyazi. Anthu andale ndi anthu opanda manyazi, akhoza kuyima. Mwali bwanji? Anthu andale ndi anthu opanda manyazi. Chabwino. Akhoza kuyima lero kuti a ine ndi wa chipani B, alalata, ayankhula amene angathere kunyoza chipani C. Maumboni tili nawo. Maumboni tili nawo, kunyoza chipani C. Wapeza mawa ali ku chipani C. Inetu kujaku. Awa ndi abambo anga. Awa ndi abambo anga, iya ine kujaku. Lero. Zikukhala bwanji? Abambo anu lerolo. Ndi anthu andale, ndi anthu amakhala kuti alibe manyazi. Komano tiye tipangeni zimene anthu akufuna, ifoti dziko limayenda ndi political parties. Chipani chimene chilipo nthawi imeneyo ndimene chimapanga determine kuti dziko liyenda motani. Then nkhani yoti tipange tikhale ndi dziko labwino, Malawi ndi mmodzi. Chipani chanucho ndi chimene chocho, sinthawi kuti tizikangana, komano tipange zinthu mogwirizana. Pamene mwina tikutsekera program yathu, mwina nkutheka mwini mawu onjezera. Mawu onjezera? Eh. Chipani cha UTM mukupita ku convention, kumaliza ndi pa 11 kupereka ma zokhudza ma nomination fee, ma nomination papers, kuti ndipita ndikayimire. Tiye tipangire mwachangu. Of course sikuti ndizokakamiza kuti aliyense andoti abwere pa public kuti ine ndinapita, ndakapita. Iya, ukhoza kupita. Kukangopereka ndikumatani, ndikumabwera Kumabwera. mopanda mapokoso, Ngati mopanda akulakwisa, amanena zoti ndandanda wa anthu amene apereka ndithu atipatsa pofika Lolemba sabata Pofika Lolemba yamawa. Akha kuti atulutsano final list kuti anthu awa ndi amene akupita kukayimirira pa mpando wa mtsogoleri wachiwiri, ka mwina kokhudza chinyamata, ka director of finance, ni maposition ena onse akhala kuti atulutsa pofika Mande. Tipemphe kuti mukapita kumeneko kapangeni zimene anthu akufuna, chikakhale chisankho cha bata ndi mtendere, chifukwa chonsenu mukupita kumeneko ndi cholinga chofuna kutumikira chipani cha UTM, ndi cholinga chofuna kutumikira Amalawi. Musatenge Amalawi ngati anthu osowa chochita, musatenge Amalawi ngati anthu oti lero mukhoza kuwatembenuza, kwauza kuti gwadani, kwauza kuti ayi koma imirirani, ya mwina mukachoka apa yendani, kenako imani. Mwatenge ngati anthu amene ndiofunikira kwambiri. Fatu kamboti program ndi anzike kutinji, maganizo anzika amakhala ofunikira kwambiri. Fatu nonsenu mukuyang'ana nzika. Chabwino. Tikamapita Nzika ndimene ikupanga dziko la La Malawi, Malawi. imene ikumanga chipani, imene ikumanga magawo amaphunziro ndi magawo ena ofunikira. Tikukamba za chisankho chaka chamali ndi chisankho chonsecho chichikuyang'ana nzika. Ngati nzika sidzapita kukaponya voti, ndikuti kuti yaphwanya ufulu umene anapatsidwa. Ndi ufulu wathu kuponya voti, ndi udindo wathu. Nenga sipita kukaponya voti, ndikuti nzika zinzanga mukhala kuti mwaphwanya ufulu wanu, mwalakwira malamulo. Ndi mphamvu zanu kupita Ufulu kukaponya wanu. voti, ufulu wanu kukaponya voti. Chabwino. Nenga simponya voti, makhoti mwathandizira munthu amene samene akukhala pa udindopo kuti akhale pa udindo, foti inuyo munapanga chisankho choti musakaponye voti. Ndithokoze kwambiri kuti mwa nthawi zonse timakhala limodzi. Nzika imene simayimba foni. Simayimba foni. Ako mwamboyimba foni, mwambochita chinyengo. Ayi. Omwe ndimene tamalizira program ya lero ya Nzika Ikutinji, yomwe timaona nkhani zandale, makamaka zomwe zikuchitika ku chipani cha UTM patsogolo pa convention, kapena kuti msonkhano waukulu omwe akhali nawo pa 17 November mu mzinda wa Mzuzu. Kwakhala kuchitika zinthu zambiri, zoyankhula zosiyanasiyana, ziganizo kupangidwa, ngakhale kuti magulu ena akutsutsana nazo, ena kuvomerezana nazo. Ndiye timawunikira kuti kodi zimenezi zikutanthauza chani, makamaka kumvanso kwa akatswiri pa nkhani za ndale komanso amene amayankhulapo pa zochitika zosiyanasiyana. Tithokoze kuti munali pamenepo kukhala mbali imodzi ya programu. Tibweranso pano sabata yamawa ndi nkhani zinanso zomwe zimakhudza dziko lino komanso moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati nzika. Osayiwala kuti bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, ndithu likuchitisa kalembera wa mayina mukaundula wa voti kuyambira pa 9 November limene limawa, ndikuti akhala ali mugawo lachiwiri. Gawo limene likuchitika maboma osiyanasiyana kuphatikizapo Blantyre City, Thyolo, Luchenza, Mchinji, Dowa komanso maboma ena muzigawo zonse zitatu za dziko lino. Tiyeni tipeze mpata, tibe nthawi pang'ono, nafenso tikalembese mayina athu mukaundula wa voti kuti chaka chammawa tizathe kusankha atsogoleri akumtima kwathu. Tikukamba za mtsogoleri wa dziko, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Zina langa ndi Bertha Chirwa, ndagwira ntchito ndi Maxwell Frank pa kamera, Officer Jordan komanso Wonderful Chaipa pa final control center. Mukhale ndi tsiku lopambana. Kanema Manja instruction video. Signing up. If you are not yet registered, click on the Sign Up tab. Registration. Fill the form to register. Note that you only need to register once. Create a password. Create a password that is unique and memorable. Make sure not to share this password with anyone. Retype the